Гитара моңын яратысларға ялқынлы сәлем. Һеҙ Ҡош йылы балалар конкурсының сираттағы сығарылышын ҡарайһығыҙ. Мин Сауал Заманов, аҙна һайын ТК проектыбыҙҙың һәр ҡатнашыусыһы менән яҡынданыраҡ таныштыра барам. Киләһә 13 минутта беҙҙең менән ҡалығыҙ. Ҡош йылы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош йылы хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. Беҙҙең проектта ғына тере тауыш, эскерһеҙ моң һәм ысын хистәр. Иҫегеҙгә төшөрәм, быйыл бәйгелә ҡатнашыу теләген белдереп, 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Тәүге турға 13 ҡатнашыусы үтте. Уларҙың 10 финалда ҡатнашыу бәхетенә эйә булды. Аҙна һайын беҙ һеҙҙе Ҡош йылы балалар конкурсының бер йондоҙы менән яҡындан таныштырып, 3 турға байҡау яһаясаҡбыҙ. Йырлы моңло сәйәхәткә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, дуҫтар. Бөгөнгө сығарылыш Нәркәс Жамалова тураһында булыр. Иҫегеҙгә төшөрәм, Нәркәс быйылғы миҙгелдә 1-нсе урын яуланы. Әммә был турала саҡ ҡына һуңғараҡ. Башта моңло күңелле ҡыҙ менән танышайыҡ. Минең исемем Жамалова Нәркәс. Мин Өфө ҡалаһынан, миңә 15 йәш. Был проектҡа мин үҙемдең һәләтемде күрһәтергә килдем, дуҫтар табырға, һәм дә һәйбәтерәк гитарала уйнарға. Мин гитарала оҙаҡ уйнамайым, июлдең аҙағында ғына уйнай башланым. Минең иптәшем мине ҡунаҡҡа саҡырҙы һәм ҡараһам, уның бүлмәһенең ситендә гитара тора. Мин гитараны һорап торҙом да, 1-2 аккорд интернеттан ҡараным да уйнай башланым. Шунан уның гитараһын үҙемә алып торҙом да, йәйҙең аҙағына тиклем уйнаным. Йырҙар йырланым. Шунан уның ағаһына был гитара кәрәк булды ла, мин гитараны иптәшемә бирҙем. Бик ҡыйын булды гитара менән хушлашырға. Шунан беренсе сирек бөткәс, мин уны 5-кә бөттөм дә, әсәйем миңә бүләк итеп гитара һатып алды. Мин эҙләнем, бәғрем, һине ғүмер буйы тилмереп, ғүмер буйы тилмереп. Туймаҫ ахры, мәңге туймаҫ ахры, күҙҙәрем һине күреп, күҙҙәрем һине күреп. Гитара минең өсөн ул хис-тойғоларымды күрһәтә алған ҡорал. Ултырып кил, иркәм параттарға, мин көтөрмөн һине йондоҙҙарға, мин көтөрмөн һине ҡыш яҙҙарҙа. Гитарала уйнауҙа плюстар һәм минустар бар. Мәҫәлән, дуҫтар менән йыйылғанда һин берәй гитараны алып, берәй йырлай алаһың, берәй походҡа барып, белмәйем. Ә минустарҙан мына ҡулдарҙа мозолдәр һәр ваҡыт була. Ауырта. Мин саҡырам һине йыһандарға, ултырып кил, иркәм параттарға, мин көтөрмөн һине йондоҙҙарҙа, мин көтөрмөн һине ҡыш яҙҙарҙа. Теге йылдағы Ҡош йылы балалар проектын мин ҡарап барҙым. Ильяс Ҡотоев бик оҡшаны, һәйбәт гитарала уйнай, матур йырлай. Мин уйлайым, уның һымаҡ был проектты еңергә. Тәүге турҙа Нәркәскә Ришат Сөләймәнов медиатор һалды. Ҡыҙ текә гитарасының ҡанат аҫтына эләгеүенә ныҡ ҡыуанды. Ысынлап та шәп команда килеп сыҡты. Тауышы һәйбәт кенә. Ныҡ отличаться итә икесе ҡатнашыусыларҙан. Гитарала насарыраҡ уйнай. Гитарала мин күберәк биренем, шуға мин аны һайланым. Мин гитараны өйрәтеп, үҙенең тауышын ҡалдырып, мына һиңә будет крутяк. Әйтергә кәрәк, Нәркәс гитаранан тыш ҡылҡыумыҙҙа фортепианола уйнай һәм инглиз телен ныҡлап өйрәнә. Гитара иһә уның өсөн иң яҡын дуҫына әйләнде.
Мин күреп торам, һин ер язганың үҙен. Әйе. Берәкем ярдәм иттеме? Ҡайһы бер һүҙҙәрҙең тәржемәһен белмәгәйнем, шуның менән ярҙам иттеләр, ә былай үҙем яҙҙым. Ҡайҙа ҡара берәйем әле саҡ ҡына. Мин ундай түҙәр точно яҙа алмайым. Һинең үзе старт хороший. Хыял, йөрәк ҡайҙалыр талпына. Хыял, һинһеҙ тормош һоралана. Хыял, һин күптәрҙең һулар һауа. Хыял, нисек һинһеҙ йәшәп була. Мин үҙемдең автор йырымды ҡош юлының финалында йырлағым килә, сөнки мин үҙемдең үҫешеүемде күрһәткем килә. Нисек мин беренсе турҙан финалға тиклем үҫтем, ниндәй приемдарға өйрәндем, бер ҡасан да бер нәмә лә яҙманым. Шуға әҙерәк ҡыйыныраҡ булды, әммә быға ҡарамаҫтан, бына кисә генә яҙып бөттөм йырымды. Һинең матур тауышың өбе. Мында ул күрелмәй. Беҙгә хәҙер надо попробовать һинең тауышыңды күрәтергә. Әйҙәгеҙ, эшләп ҡарайыҡ. Гармонияны ҡарағанда аккорд солдан ре килешә, солдан фа, ля килешә. Беҙ пока ДМ С менән эшләп ҡарайыҡ. Тәүге һағыштарым, шунан тағы берҙе. Ташлап китмә мине, асыл ҡош хыялым. Ну и ҡалған припевым шулай. Әйҙә шуны әйтеп ҡарайыҡ әле. 1, 2, 3, 4. Хыял, йөрәк ҡайҙалыр талпына. Хыял, һинһеҙ тормош һоралана. Ришат ағай бик үҙенсәлекле егет, бик шаян. Бер тулҡында минең менән, уның менән эшләүе бик ҡыҙыҡ. Бар уҡытыусыларҙан айырыла. Сөнки, мәҫәлән, мәктәптәге уҡытыусылар һәр ваҡыт шундай етди, һәр ваҡыт уҡырға, әйҙә өйрән. Ришат ағай шундай шаян. Уның менән эшләүе бик рәхәт. Уға бик рәхмәтлемен үҙенең командаһына алғаны өсөн. Йыр-моңдарың күңел баҡсаһында, һайрар ҡош хыялым. Көрәңме, шунда мин ошо яратам, ошо фишка, теге голос бер генә тороп ҡала без гитара. Нығыраҡ ҡолаҡҡа яла. Айҙа припев төбө. Вообще ҡына матур ғына, ошо осоп ҡана һамаҡ ҡына, вообще һамаҡ ҡына итә алаңмы? Итә алам. Эй сағыу төштәрем, тәүге һағыштарым, ташлап китмә мине, асыл ҡош хыялым, ҡанаттарың еңел, матур йыр-моңдарың күңел баҡсаһында, һайрар ҡош хыялым. Ҡош юлы балалар проекты кәрәк, сөнки минең тиҫтерҙәрем башҡорт йырҙарын йырлап тыңларға тейештәр, минең уйлауымса. Әлбиттә, улар хәҙерге яңы музыканы ла тыңларға тейештәр, рэп, поп. Әммә башҡорт көйҙәрен, шундай, беҙҙең, милләтебеҙҙең йырҙарын белергә тейеш. Хыял, зинһар һин хыянат итмә. Хыял, ауыр саҡта ташлап китмә. Хыял, мин белмәгән ҙур тормошом. Хыял, осоп китмә асыл ҡошом. Эй сағыу төштәрем, тәүге һағыштарым, ташлап китмә мине, асыл ҡош хыялым, ҡанаттарың еңел, матур йыр-моңдарың күңел баҡсаһында, һайрар ҡош хыялым. Вообще ҡыҙыҡ сыға, вообще. Миңә лә оҡшай. Аңлауығыҙса, финалда Нәркәс үҙе ижад иткән «Хыял» тигән йырын башҡара. Сәхнә түренә рәхим ит, Нәркәс. Хыял, йөрәк ҡайҙалыр талпына. Хыял, һинһеҙ тормош һоралана. Хыял, һин күптәрҙең һулар һауа. Хыял, нисек һинһеҙ йәшәп була. Эй
Ей сағу түштәрем, тәуге ағыштарым, ташлап китмә мине. Асыл қош хыялым, қанаттарың еңел. Матур ер маңдарың, көңіл бақсағында. Хайрар қош хыялым. Хыял, зинһар һин хыянат итмә. Хыял, ауырсаҡта ташлап китмә. Хыял, мин белмәгән ҙур тормошом. Хыял, осоп китмә аҫыл ҡошом. Эй сағыу төштәрем, тәүге һағыштарым, ташлап китмә мине. Аҫыл ҡош хыялым, ҡанаттарың еңел. Матур ер маңдарың, күңел баҡсаһында. Хайрар ҡош хыялым. Әйе, гел ышанып йәшәп булмай. Хыял, ул йыш ҡына тип уйҙырма. Әммә көс бирә һинең хыялың. Әйе, нурлы булыр барыр юлың. Эй сағыу төштәрем, тәүге һағыштарым, ташлап китмә мине. Аҫыл ҡош хыялым, ҡанаттарың еңел. Матур ер маңдарың, күңел баҡсаһында. Хайрар ҡош хыялым. Қош йыл балалар конкурсында Нәркәс Жамалова беренсе урын яуланы. Бұл еңеү менән уны ихлас күңелдән тагыла бер тапкыр котлайбыз. Достар, киләһе аҙнала һеҙҙе текә ҡатнашыусылар менән таныштырыуҙы дауам итермен. Әлегә хушлашайыҡ. Ҡош йылы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.